Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para Bapak Ibu Jamaah Masjid Al-Mubarak dan Bapak Ibu dimanapun berada yang mendengarkan YouTube dari Masjid Al-Mubarak, kita lanjutkan kajian kita yaitu masih tetap surat Ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Su'ila den takoni sapa Kanjeng Nabi Muhammad ngan robi saking pangerane, fanazala mongko tumurun apa kulallahu ahad, surat kulallahu ahad. Kul ngucapo sira Muhammad, huwa utawi pangeranku, huwa utawi pangeranku iku Allahu Allah. Katakan hai Muhammad bahwa Tuhanku adalah Allah. Ahadun rupane zat kang siji. Allah itu adalah satu. Nah, ayat niki untuk nolak kepada orang-orang yang bertuhan lebih dari satu. Enek sing bertuhan dengan cahaya. Sehingga ada napa niku, wahai penguasa cahaya. Enek sing bertuhan dengan kegelapan. Wahai para penguasa kegelapan nika mak lampir anake Tuhane kan Tuhan kegelapan. Hai malih Tuhan malih loro, enek Tuhan cahaya, enek Tuhan kegelapan. Lah Allah itu satu. Satu di dalam zatnya, satu di dalam sifatnya, satu dalam perbuatannya. Sehingga Allah itu sepi, Allah itu napa niku ora nyandang, ndak berkaitan dengan 5 perkara. Tidak berkaitan dengan 5 perkara, dinamakan Allah harus sepi dari umumul khamsah. Umumul khamsah itu berarti bilangan sing kabeh 5. Yang pertama, Allah itu adalah sepi dari kam mutasil fidzat. Sepi dari sesuatu yang napa niku berkaitan atau yang gegandengan dengan zat Allah. Inggih menika mutasil fidzat niku Allah sepi dari mutasil fidzat, kam mutasil fidzat. Allah itu zatnya tidak tersusun. Ngoten. Tidak tersusun, tidak berjus-jus. Zat Allah bukan dari atom. Zat Allah bukan dari cahaya. Tapi lek kula panjenengan sebagai makhluk niki zatnya tersusun. Tersusun dari atom, tersusun dari anggota-anggota tubuh, ada kepala, ada tangan, ada kaki. Lek zat Allah tidak, sepi dari susunan. Sepi dari susunan, tidak tersusun. Lek tersusun niku berarti enek sing nyusun, sehingga zat Allah tidak tersusun. Sepi dari kam mutasil fidzat. Sepi dari susunan. Sepi dari susunan organ-organ tubuh. Sepi dari jus-jus bagian-bagian tertentu. Niki kam mutasil fidzat. Lalu terus Gusti Allah itu apa enggak duwe mripat? Allah itu punya. Wong Allah bersifat basirun, melihat. Tapi Gusti Allah enggak nyandang mripat. Mata kula jenengan iki gadane Gusti Allah, tapi enggak tinggi Gusti Allah, ngoten lho. Tinggi kula jenengan. Lah Allah itu apa enggak punya tangan? Punya. Tangan kita ini tangannya Gusti Allah, tapi Allah enggak nyandang, enggak pakai tangan, ngoten lho. Lek gawe tangan berarti padha kalih kula jenengan, ngoten.
Sehingga ini menolak aliran Mujasimah. Aliran Mujasimah itu yang menyatakan bahwa Tuhan itu bertubuh, Tuhan itu berjisim, yo duwe ndas seperti kula jenengan, duwe tangan seperti kula sami, duwe meripat seperti kita. Niki aliran Mujasimah. Tapi kula panjenengan mengimani Gusti Allah, Allah itu adalah satu di dalam zatnya, berarti zatnya tidak tersusun dari apapun. Zatnya tidak tersusun dari apapun, tidak tersusun dari anggota-anggota tubuh tertentu. Mergo Allah bukan makhluk, lek tersusun ini berarti enek sing nyusun. Lalu Allah harus sepi dari napa niku kam mungfasil fi zat. Jadi kam mungfasil fi zat. Allah sepi dari sesuatu yang pisah. Jadi Allah sepi dari sesuatu yang pisah. Artinya ngeten. Zat Allah itu tidak ada yang menyerupai datang Gusti Allah tentang zatnya. Tidak ada istilah zat 1, 2 itu tidak ada. Allah hanya satu, sepi dari kam mungfasil fi zat. Sepi dari sesuatu yang pisah yang menyerupai zat Allah. Lek kula jenengan niki enggak sepi, zat saya sama dengan zatnya Pak Wahyudi. Zat saya sama dengan zate panjenengan. Niki berarti mungfasil nggih menika fi zat. Jadi kam mungfasil fi zat niku kudu ngoten. Jadi Allah sepi dari zat-zat yang lain yang menyerupai datang Gusti Allah. Tidak ada itu. Lalu wonten malih Allah sepi dari kam mutasil fi sifat. Sifat Allah tidak sama dengan sifat-sifatnya makhluk. Sifat Allah itu satu. Enggak sampai Allah itu punya dua kekuasaan. Berarti Allah sepi dari kam mutasil fi sifat, yaitu bilangan, sifatnya berbilang-bilang, sifatnya berbagian-bagian, sifatnya berjumlah, dikuasanya nek loro. Ini ndak. Kekuasaan Allah satu. Sing akeh sing dikuasani no. Jadi Allah kekuasaannya satu, yang banyak sing dikuasai. Kekuasaannya satu, yang banyak yang dikuasai. Jadi ngoten. Jadi Allah sepi dari kam mutasil fi sifat, yaitu dari sifat yang berbilang, sifat sing lebih dari satu, sepi dari itu. Mergo makanya bertentangan, lek misalnya kekuasaannya dua, sing satu berkuasa pengen bumine digawe bunder, yang satu pengen bumine digawe cemet atau piye. Nah, sehingga Allah kekuasaannya satu. Itu Allah sepi dari kam mutasil fi sifat, sepi dari sifat yang berbilang. Kekuasaan Allah satu, sing akeh sing dikuasani. Ilmu Allah satu, sing akeh sing diilmoni. Ngoten. Yang banyak sing diilmoni. Pengetahuan Allah itu satu, sing akeh sing diketahui. Ngoten. Itu harus sepi dari itu. Nanti lah ilmune Allah itu terbilang banyak, niki akhirnya bertentangan nanti. Iki didhisikne sing pinter kono ya, sing ahli fisika, sing ahli kimia kari dhisik. Sehingga ilmu Allah satu, yang banyak yang dingilmoni sing diketahui. Jadi Allah tidak punya dua kudrat, dua kekuasaan. Kekuasaan Allah satu. Dan itu darahnya kam mutasil
fisifat. Lajeng wonten malih kam Allah sepi dari kam mungfasil fisifat. Bahwa makhluk ini tidak ada yang sifatnya serupa dengan Allah. Niku tidak ada. Seperti napa niku kekuasaan, kudrat, Allah Maha Kuasa. Sebab Allah menjadikan sesuatu yang belum ada menjadi ada. Yang sudah ada menjadi tidak ada. Lah ini manusia ndak enek sing serupa dengan sifatnya Allah, ngoten. Manusia itu hanya nggih menika menjadikan manusia niku lek ndadekne niku berarti dari lempung didadekne botol. Niki manusia bisa, tapi lek khalaqa manusia niku mboten saged menciptakan dari tidak ada menjadi ada niku mboten saged. Dari ada menjadi tidak ada niki mboten saged. Niku sing saged nggih menika Gusti Allah. Jadi dalam diri kita tidak ada sifat yang serupa dengan Gusti Allah. Ngoten, tidak ada. Lah mula Gusti Allah niku sepi dari kumumul khamsah dan Allah berkuasa meliputi segalanya. Kula panjenengan mboten. Sehingga sifat makhluk tidak ada yang sama dengan sifatnya Gusti Allah. Niku kamung fasil fi sifat. Jadi bahwa sifat Allah itu tidak menyerupai atau sifatnya sesuatu itu tidak menyerupai dengan sifatnya Gusti Allah. Lalu ada lagi kamung fasil fil afngal. Bahwa perbuatan Allah itu tidak terbilang. Perbuatan Allah itu satu. Jadi tadi kamung fasil fisifat bahwa sifat makhluk, sifat Allah kan satu, sehingga makhluk itu tidak ada yang menyerupai sifatnya, kekuasaannya, ilmunya itu tidak ada yang menyerupai Gusti Allah. Terus ada kamung fasil fil afngal bahwa perbuatan Allah itu satu, tidak terbilang. Jadi perbuatan Allah itu satu tidak terbilang. Bahasanya perbuatan-perbuatan makhluk niku tidak ada yang sama dengan perbuatannya Gusti Allah. Kalau makhluk itu perbuatannya adalah usaha. Jadi makhluk itu perbuatannya adalah usaha dan milih. Ini makhluk ngoten niku. Di usaha dan milih, tapi lek Gusti Allah niku napa niku Gusti Allah menciptakan. Di Allah itu berbuat. Perbuatane Gusti Allah tidak ada yang menyamai makhluknya. Tidak ada yang menyamai perbuatan makhluk. Ngoten. Wi kamung fasil fil afngal. Jadi Allah itu zatnya satu. Sifatnya satu, perbuatannya satu. Jadi perbuatannya satu. Lalu selek itu wujud kidam bako. Niki kan dari orang yang mensifati Gusti Allah. Jadi makhluk nyifati neng Gusti Allah karena Gusti Allah kuwi kuwasa disebut dengan qadiron. Karena Allah itu satu disebut dengan wahdaniyah. Karena Allah itu kuasa disebut dengan kudrat, punya kekuasaan ya disebut dengan kudrat, kuasa. Karena punya kehendak ya iradah. Tapi sifat Allah satu, iradah ya siji. Enggak sampai telu. Pengen ngulon, pengen ngetan, pengen ngidul, enggak sampai itu. Satu. Zatnya satu, sifatnya satu, perbuatannya satu.
Fa Allah ta'ala ku khobarun khobar. Iku khobaru huwa wa akhatun rapat akhatun ku badalun badal minu saking Allah au khobarun ta khobar sanin kang kaping pindho. Lanjute ayat Allahus somad. Allah Ta'ala iku as-somadu zat kang den butuh ake makhluk. Gusti Allah ki zat sing dibutuhne makhluk. Mula lek ndak dibutuhne makhluk itu berarti bukan Allah, bukan Tuhan, ngoten lho. Jadi Allahus somad. Jadi katakan hai Muhammad, Allah itu satu dalam sifatnya, dalam zatnya, dalam perbuatannya. Allahus somad, Allah itu adalah iku as-somadu zat kang den butuhne makhluk. Ngoten. Somad niki maknane banyak nggih menika termasuk as-somadu maknane waladzi la jaufalahu, zat sing gak enek bolongane. Di zate Gusti Allah ora bolong, ya ora buntet. Mergo lek enek buntet kuwi mesti enek bolong. Lek enek bolong mesti enek buntet. Lah zate Gusti Allah ya ora buntet ora bolong. Terutama as-somad niki tidak, zate ora bolong. Lek bolongnya akhirnya butuh, Pak. Contohnya kalau jenengan digawe wetenge bolong, akhirnya butuh sego, butuh nasi, butuh sayuran yang dimasukkan. Bolong enek adai banyu, akhirnya butuh air. Enek rongga isine angin, akhirnya butuh ambekan. Nah, mergo bolong. Tapi lek Allah zate ya ora buntet ya ora bolong. Bab tidak sama dengan kita. Ngoten. Engko lek buntet berarti Gusti Allah ki warek ae no, ora mangan paling ngono. Engko lek zate bolong berarti Gusti Allah ki ya butuh, mergo enek sing bolong ki butuh diiseni ya ngoten. Sehingga zat Allah tidak sama dengan zat kita. Allah itu zat sing dibutuhne makhluk. Mula lek teng ngriku kok sik butuh, nanti lek zate Allah ki bolong, sik butuh nggih ngiseni bolonge niku. Ngoten. Berarti zat Allah tidak sama dengan zatnya makhluk, sehingga Allah itu adalah zat yang dibutuhkan oleh makhluk. Jadi la jaufa lahu, zat sing boten bolong. Ada lagi sing dawuhne somad, as-somad itu adalah zat yang langgeng, yang kekal. Setelah makhluknya hancur, setelah makhluknya tidak ada, zat Allah tetap kekal. Itu adalah as-somad. Sehingga bisa diterjemahkan Allahus somad, Allah adalah zat yang kekal. Zat yang kekal. Jadi jenengan kantun milih ketika memberi makna Allahus somad. Artinya apa itu? Adalah zat Allah itu zat yang dibutuhkan oleh makhluknya. Boleh. Oke? Napa? Tergantung. Lah niku berarti sama dengan zat yang dibutuhkan. Allahus somad, Allah adalah zat tempat bergantung segala sesuatu. Semua sesuatu itu tergantung berarti membutuhkan. Butuhnya neng Gusti Allah. Tapi Allah enggak butuh datang kula jenengan. Bicane niku. Ada lagi yang bermakna Allahus somad, artinya adalah Allah itu adalah zat yang tidak ada di atasnya zat yang lain. Allah itu adalah zat yang di atasnya tidak ada zat yang lain. Sing sak ndure wis ndak enek. Allahus somad, Allah adalah zat yang maha tinggi. Yang di atasnya sudah tidak ada. Wih, enek-enek terjemahane ngoten. Lah, teng mriki kok sebelumnya kok Allahus somad kok ndak huwas somad, Allahus somad. Niki damel menyatakan bahwa memberi pengertian dalam hati kula panjenengan sami bahwa
Allah itu adalah yang berhak untuk disifati itu. Disifati yaitu as-somad, zat yang selalu dibutuhkan, zat tempat bergantungnya segala sesuatu, zat yang di atasnya tidak ada zat, zat yang maha tinggi, di atasnya tidak ada zat, zat yang ditakuti oleh segala zat, itu adalah Allah. Allahus Somad, Allah adalah zat yang ditakuti oleh segala zat. Barang. Jadi Allah Ta'ala iku as-somadu zat kang den butake makhluk. Mubtadaun iku mubtada wa khobarun lan khobar. Ayil maksudu tegese zat kang den sejo fil hawaijin dalam pira-pira butuh ngaladame ngatasé langgeng. Selamanya Allah itu dibutuhkan oleh makhluknya. Makhluknya selama dia hidup, niku makhluknya butuh dengan Gusti Allah. Jadi Allahus Somad. Lam yalid walam yulad, lam yalid ora nglahirake sapa Allah. Lek Gusti Allah nglahirne, berarti Gusti Allah duwe ahli waris. Madan lek Gusti Allah ndak enek malih langit bumi ya diwarisne no. Diwarisne nang anake wong Gusti Allah nglahirne. Lano lam yalid ora peputra sapa Allah. Allah tidak beranak. Mergo umume wong lek beranak, lah mengke lek bapake ninggalne ngoten ditinggalne ning anake. Wes bumine ditinggalne ning anake. Iki bumi langit iki tak warisne awakmu. Lano Allah tidak beranak. Ngoten. Secara akal lek beranak niku biasane nguwai warisan, nguwai dum-duman, ngoten tinggalan setelah mati. Nah, sehingga Allah tidak beranak. Ngoten. Lingtifai mujanasatihi krana sepine oleh nunggali jenise Gusti Allah. Allah itu tidak berjenis. Sehingga Allah itu tidak beranak. Enggak jenis lanang, enggak jenis wedok. Nanti lah Allah punya anak, terus lanang, lah wedoke sapa? Ngoten. Lah Allah itu melahirkan berarti wedok. Lah lanange sapa? Ngoten. Lah kok terus lek nglairne iki terus bedane sapa? Doktere sapa? Iki sik rentetane kata. Sehingga Allah tidak beranak. Ngoten. Lek kula jenengan kan berjenis manusia. Sehingga nglairne ya menungso. Ora tumon, gendruwo terus nglairne menungso ora tumon, ndak ada. Gendruwo yang nglairne gendruwo. Pitik yang nglairne pitik, anune ndok. Wedhus yang nglairne wedhus, ndak mungkin napa niku kambing melahirkan manusia itu ndak mungkin. Jadi lam yalid tidak peputra sapa Allah. Mergo nyapa Gusti Allah kok tidak mboten gadah putra, bukan jenisnya. Mergo lek putra niku engko mesti enek lanang enek wedok niku ngoten. Ada laki-laki ada perempuan. Walam yulat lan ora den putraake sapa Allah. Gusti Allah ya enggak dilahirne. Mergo lek dilahirne iki berarti anyar. Wong dilahirne besok tuwek sing lairne ngoten. Jadi lek Tuhan itu dilahirkan berarti anyar. Ngoten, jadi anyar. Lek anyar niku berarti enek sing gawe, enek sing lahirne. Kula jenengan dilahirkan, tentunya sik luwih tua, lebih tua ibu kita, lebih tua orang tua kita. Ngoten. Lingtifail kudusi krana ora anane anyar ngandhu saking Allah. Allah itu zat sing qadim dulu. Jadi ngoten, Allah itu tidak baru. Anyar ki napa to? Anyar itu adalah, baru itu adalah didahului oleh tidak ada. Niku namanya baru. Ngoten. Jadi baru itu adalah didahului oleh tidak ada. Niku namanya baru.
kula jenengan baru, mergo sadurunge didhawuhi oleh tidak ada. Lek kodim dahulu dhisik. Dhisik ki apa to? Dahulu ki kodim itu adanya tidak didahului oleh tidak ada. Eneke ora didahului oleh adanya sesuatu, adanya tidak didahului oleh tidak ada. Ini berarti dulu. Jadi Allah zat sing kodim, Allah ada, zat yang dulu. Wis tanpa permulaan, tidak didahului oleh tidak ada. Niku kodim. Jadi Allah itu ada. Wujud ada. Berarti ada itu adanya tidak diadakan. Jadi ada. Ada dengan diadakan pun benten loh. Lek kula njenengan sami iki diadakan. Adanya kula njenengan enek iki dienekne. Lek Allah itu ada, enggak terkait dengan waktu. Sehingga Allah itu ada, adanya tidak diadakan. Itu berarti ada. Lek adanya diadakan berarti butuh sing ngenekne. Sing gawe. Ngoten. Terus mingko malih akhirnya timbul tasalsul, berantai-rantai. Enek anak, enek bapak, enek mbahe. Enek mbahe nah ngono malian. Jadi walam yulad lan ora den putraaken sapa Allah. Jadi ora den putraaken sapa Allah ling tifal kudusi krana ora anane anyar nganti saking Allah. Allah mboten dilahirkan. Allah mboten dilahirkan karena napa niku Allah itu zat yang qadimun, yang dahulu. Mergo lek dilahirne iki anyar. Lek dilahirne berarti Allah ki entuk warisan. Bumi langit ini bukan ciptaan Allah, napa warisan kok sing lahirne ngoten kalian. Lam yalid walam yulad. Walam yakun lan ora ana iku lahu keduwe. Walam yakun lan ora ana lahu keduwe Allah iku kufuwan kang madani sapa ahadun wong suwiji. Tidak ada bagi Allah yang menyerupainya. Sing bandingi iki enggak enek. Sing madani ning Gusti Allah dalam zatnya ndak ada. Yang menyamai Allah dalam zatnya ndak ada, menyamai Allah pada sifatnya ndak ada, yang menyamai Allah terhadap perbuatannya tidak ada. Ngoten. Jadi wa mumafilan lan ora ana kang madani. Falahu iku mangko tetep kedue lafat lahu muta'alikun tai hubungan bi kufan lafat kufuan. Wa kutimalan den dhisikake apa lafat lahu ngalih ngatasé lafat kufuan li ana krono lafat lahu iku mukhitul qasdi nggon mandeke perkara kang den sejo. Jadi kufuan artine enggak enek bandinge. Lek ndes ndak enek bandinge niku berarti mandeke segala sesuatu. Lek sik enek banding, oh naik banding ngono. Enek iki wo ditandingi iki ngoten. Lah Allah tidak ada yang menandinginya. Berarti kufuan itu maknane tempat mandeke segala sesuatu. Kufuan. Angger pokoke nek nang Gusti Allah wis ndak enek jawaban liya. Wah, sik pinter mbahku, wah pinter Gusti Allah, wis menang. Ngoten. Sugih mbahku, walah sik sugih Gusti Allah, wis menang ora arepe jawab. Sien kan ngoten to, lek engkel-engkelan ketika lari alit-alit ngoten. Wes wojone Gusti Allah. Nah niku wis ora iso jawab ngoten. Bin nafyi kelawan den nafekake. Wa ukhira den akhirake apa akadun lafat akadun.
Bahwa tai ahad iku ismun. Ismu yakun isim lafat yakun ngan khobariha saking khobare ngan khobariha saking khobare yakun riayatan krana jaga lil fasilati maring akhire ayat. Para Bapak Ibu, adanya orang itu menjadi kufur niki siji nganggep zate Gusaki tersusun kuwi dadi kufur. Akhirnya tersusun kuwi malih dianggap Allah itu punya kepala, punya tangan, punya kaki, punya mata. Atau tersusun dari atom, berarti Allah itu baru. Mergo atom ini diciptakan. Atom ini bahannya awak kula jenengan niku atom. Bahannya ngeten niki dulu dari atom. Allah tidak sama dengan zat kita. Sehingga zat Allah tidak diciptakan, tidak tersusun. Lah ada teologi-teologi yang lain yang di luar Islam menyatakan bahwa zat Allah, zat Tuhan itu tersusun dari atom. Tapi orang-orang Islam, zat Allah tidak tersusun. Lek tersusun ini butuh sing nyusun. Lalu adanya menjadi kafir, niku lek menyatakan Allah itu berbilang, Gusaki luwih saka siji, iso dadi kafir ngoten niku. Terus ada lagi wan naksu, enake dadi kafir, nyifati Gusaki adalah naksun kurang. Ngoten. Naksun kurang. Sehingga berhala terus dianggap Tuhan ini kurang. Wong anune barange menengah dianggap Tuhan. Iku sing ndadekne musik, ndadekne dadi kafir iki ngoten niku. Nyifati Allah dengan sifat sing kurang. Ngoten. Lah sifat sing kurang ki mungkin nggih menika Gusaki melarat. Nah, kan ngoten. Wonten teng Al-Qur'an nika napa niku ayat yang di situ menyatakan bahwa kami adalah kaya dan Tuhan itu melarat. Nah niki sing iso dadi kufur niku menyifati Allah itu dengan miskin, dengan melarat, setitik. Termasuk yang menjadikan kafir itu menyerupakan. Jadi Allah niku tidak seperti apa-apa. Laisa kamisli sayun. Allah tidak seperti apa-apa. Enggak kena dibayang nih. Ngoten. Mula tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi dzatillah. Berpikirlah untuk mikirnya makhluk Gusti Allah, ciptaannya Allah, jangan sampai mikirnya neng zate Gusti Allah. Lek mikirnya neng zate Gusti Allah ora teko. Mikirnya makhluk Gusti Allah itu saja mboten teko. Ngoten, mboten teko. Mikirnya makhluk Gusti Allah. Lah kula jenengan mikirnya diri kita saja niku lho enggak teko. Ngoten. Mula lek mikirnya diri kita sendiri saja enggak teko, enggak usah mikirnya zate Gusti Allah. Pikirkan ciptaannya. Ngoten. Jadi pikirkan ciptaannya. Seperti kula jenengan niku karo Gusti Allah diciptakne terhormat. Wong mukmin iki diciptakne terhormat. Lahu muaqibatun. Jadi lahu muaqibatun baina yadayhi lahu muaqibatun baina yadayhi wa min khalfihi nika. Allah menciptakan manusia ki enek sing nunggu, Pak Bu. Wong mukmin iki diciptakne dengan mulya. Napa? Yaitu enek sing nunggu, enek sing tukang jaga kula jenengan sami. Sing jaga kabeh 10. Ya kuwi sing jaga malaikat. Subuh wau teng mriki sami malaikat-malaikat sing jaga kula sami kabeh enek wong siji enek 20. Subuh niki wau berkumpul di sini. Jenengan ndak krasa. Sip-sipan gantian sing jaga dalu wau niki wau bergantian di waktu subuh nggih menika ganti malaikat sing jaga di waktu siang.
neng kula njenengan sami. Lah niku malaikat sing dalu njaga kula sami subuh ganti niki mau niki matur neng Gusti Allah. Ditanya, bagaimana kamu malaikat sing menjaga Pak Haji Supri? Oh, orangnya tadi ketika saya tinggal dalam keadaan sholat subuh. Lah ketika kamu datang pertama, kamu datang di waktu asar bagaimana? Wah, Pak Haji Supri juga sedang sholat asar. Wahum yusolun. Jadi ji'nahum wahum yusolun. Kami datang kepada orang-orang mukmin itu, mereka sedang sholat. Wataroknahum yusolun. Kami meninggalkannya, ini tadi mereka sedang sholat. Mlumpuke malaikat bergantian jaga kula njenengan, wong siji dijaga 20 malaikat, niki adalah mlumpuke di waktu asar dan di waktu subuh. Sip-sipan. Selain rokib ngatit lho niki, wong siji dijaga 20 malaikat silih berganti. Wakna wong mukmin iku mesti beda karo sing ndak mukmin. Sing mboten mukmin hukume kaya dene kewan. Ngoten. Lek wong mukmin mulya banget. Tinggi mulyane anak turune Nabi Adam sehingga sing mukmin sehingga oleh Allah ada yaitu sing tukang jaga malaikat kabeh napa niku 10. Wonten sing tukang jaga neng mulut kula jenengan, malaikat kabeh loro. Sing menjadikan kula panjenengan malih seneng maca sholawat. Yahfadzoni, jadi menjaga malaikat loro jaga neng mulut kula jenengan, kersane kula sami niki sregep maca sholawat. Jadi maca sholawate kula panjenengan niki adalah atas napa niku atas penjagaane dua malaikat. Lah lek wong sing kafir ya hukume kaya kewan no. Ora tau maca ngoten niku. Enek malaikat sing neng sisih kiwa, enek malaikat neng sisih tengen, enek malaikat neng sisih neng ngarep, enek malaikat sing neng mburi. Enek malaikat loro sing manggen neng mripat. Sehingga mripat ki ora sampai keteblokan kapal. Lek enek barang langsung kedep. Kuwi enek penjagane. Enek sing jaga lambe kula jenengan. Kula jenengan iki lek ngendika kalau kita berkata, iki sing ngubahne ngesor dhuwur iki malaikat siji. Nyapa ndak loro, lha kok kleru wayahe sing ngesor wayahe munggah digesorne. Sing dhuwur wayahe medhun dimendhurne. Malah slendro lho omong. Berarti malaikate siji. Niku sing ngubahne lambe kula jenengan. Lek sing jaga mulut malaikate loro. Supaya kula sami sering baca sholawat. Lah niku ya dilaporne. Ketika jenengan subuhan kok sik turu pas pergantian. Bagaimana ketika kamu tinggalkan? Oh ini tadi masih sholat masih bangkong. Dilapor nih. Lah kemarin ketika kamu datang bagaimana? Wah niku malah sik repot neng pawon. Sik repot neng dapur membuatkan makanan keluarganya. Bagaimanapun kula jenengan di tiap waktu asar dan subuh selalu dilaporne malaikat. Kalau perbuatan itu baik, maka oleh Allah, oleh malaikat niku ya disambut dengan apik. Di di kalangan malaikat kula jenengan niku diunggul-unggulne. Wah, iki lho jan jos iki subuhan wis jos banget iki. Ngaji ngoten.
Oh nika wau tasik padha ngaos. Jadi ngoten. Sapa sing ngaos, sing ngaji apa? Anu Bayaki Papungan. Wah aku imbuhan kongan pakai apa segala perbuatan kita niku dilaporne. Lah iso kula sami ketika dilaporkan masih sholat. Ngoten masih berbuat baik ngoten niku. Lah niki malaikat itu akan napa niku meninggalkan kula jenengan lek kula sami nggih menika meninggal wis mati ngoten. Iki kula sami mati niki malaikat niku meninggalkan kula sami wis enggak jaga lek kula sami sudah meninggal. Wis sakliyane rokib ngatit, lek rokib ngatit niki tugasnya enek dhewe ngoten lho. Dia enek dhewe. Rokib dan atid itu malaikat sing sangat bijaksana. Di rokib sing tukang nyatet amal baik, ngatid nyatet tentang perbuatan sing tidak baik. Lah ngatid niku selalu napa niku selalu berhubungan dengan rokib. Jadi orang mukmin itu belum dicatat sebagai kejelekan niki lek urung enek 6 jam. Urung enek 6 jam. Ngoten. Jadi misale napa niku budal nang masjid niate golek sandal apik. Bar jamaah ndang balik golek sandal sing apik. Niki selama 6 jam rong diarani nyolong. Rong entuk dosa. Nah, tibake mbasa kok omah ndak penak mbalekne dibalekne. Nah, niki kan ndak sida dosa. Ngoten. Ngoten. 6 jam. Lah niku kejelekan niku. Kejelekan itu oleh malaikat ngatit tidak dicatat selama 6 jam. Kuwi rung dicatat. Lek wis 6 jam ternyata ndak dibalekne atau ndak tobat. Lah ini dicatat. Kejelekan satu. Lek kebaikan niki langsung dicatat iki kebaikan. Jadi toleran banget malaikat ngatit niku sangat toleran neng kula jenengan. Dinteni tobaté. Ngoten. Wonten tanglet monggo. Jadi dari Qul Ahad Allah Maha Satu niki damel menolak bahwa Allah itu banyak. Allah berbilang atau Allah itu lebih dari satu. Terus dikatakan Qul Ahad Allah itu satu. Lalu Allahus Somad Allah tempat tergantungnya semua makhluk. Allah adalah zat yang dibutuhkan makhluk. Nggih menolak bahwa Allah itu melarat sedikit ataupun berkurang. Gusti Allah kok melarat. Sehingga tempat tergantungnya segala sesuatu Allah. Lalu lam yalid walam yulad niki adalah untuk menolak segala alasan. Jadi bahwa lek enek anak wingko akhirnya enek bapak. Akhirnya selalu beralasan terus. Enek endok, enek pitik, enek endok mek mulut ngono ae. Jadi nggih nolak alasan-alasan tertentu Allah tidak beranak dan tidak diperanakkan. Jadi Gusti Allah ora marisi ya ndak diwarisi. Lalu walam yakun lahu kufan ahad bahwa dia menolak bahwa Allah itu tidak serupa dengan sesuatu. Jadi tidak enak istilah berhala, itu tidak enak. Allah tidak serupa dengan sesuatu. Allah tidak terbatasi. Enggak dibatasi. Lek kula sami kan dibatasi.
Neng kene neng kono ya wis ndak berkuasa. Tapi Allah itu tidak dibatasi. Enggak dibatasi oleh waktu karena Allah enggak terkait dengan waktu. Enggak dibatasi dengan tempat sebab Allah tidak butuh tempat. Lek manusia kalau jenengan iki butuh tempat, arane takhayus ngalap panggenan sak sedenge. Jenengan teng riki mboten wonten. Diarani jirim. Kula jenengan sami iki diarani jirim. Jirim ki mayatakhayazu barang sing butuh panggenan sak sedenge. Allah itu bukan jirim. Allah bukan atom, bukan tersusun dari atom, bukan tersusun dari jirim, sehingga Allah tidak butuh tempat, tidak terkait dengan waktu. Nah, kalau bahasa ini dari atom, dari jirim tersusun, akhirnya butuh panggenan sak sedenge. Wajib bagi kelompok sami itu membutuhkan tempat, sak sedenge, wajib. Allah tidak ada yang menyerupainya. Berarti segala sesuatu yang ada niki ndak enek sing nyerupani Gusti Allah. Baik dalam zatnya, dalam sifatnya, dalam perbuatannya. Ngoten. Ana pun kula sami berbuat niki hanya sebagai usaha. Ngoten. Usaha milih nah niki kula sami. Lek Allah menciptakan. Boten? Nggih. Ketika napa? Wah, ngeten. Ketika baca surat Ikhlas itu jenengan harus suci dari kata mboten. Kalau membaca Al-Qur'an niki tidak harus suci dari hadas kecil. Dalam keadaan hadas kecil itu boleh baca Al-Quran asal tidak memegang Al-Qurannya. Jadi dengan keadaan hadas ngoten boleh baca surat Ikhlas. Ketika akan tidur baca surat Ikhlas. Ketika keadaan lek wis sepuh dengan banyak baca surat Ikhlas. Fi maradihi. Ketika sakit, wis sakit napa mawon. Nopo sakit untu, nopo sakit boyok, nopo pripun, nopo asam urat, baca banyak surat Ikhlas. Kalau nanti oleh Allah ternyata penyakitnya dibablasne sampai meninggal, niku lam yuftan fi qabrihi, tidak akan terfitnah di dalam kubur. Tidak akan terkenal zaqtatul qabri, himpitan kubur. Himpitan kubur mesti enek, Bu. Kula panjenengan pasti akan menjumpai himpitan kubur, desakan kubur. Niku pasti akan menjumpai. Lah, supaya kula sami selamat dari himpitan kubur, lah niku kula sami ken banyak baca surat Ikhlas ketika sakit ngoten niku. Akan dihindarkan dari zaqtatul qabri, himpitan kubur, akan dihindarkan dari fitnatul qabri, fitnah kubur. Terus sok lek neng dina kiamat ketika liwat asirat jenengan dibopong karo malaikat, tumpakne suwiwi, ngoten. Kapal sakniki enek mosok ngoten. Dadi malaikat ki duwe suwiwi. Ngoten. Jadi semua yang ada di dunia niki adalah sebenarnya sudah diajarkan dalam Al-Quran. Jadi sing ngatur kula jenengan ki enek, sing ngatur mendung niku enek. Sing ngatur bledek kuwi enek. Ngoten. Mosok mendung diatur, mosok men. Nggih, kula jenengan iki lho, makhluk sing wis berakal ya beneh. Ngono liwat dalan ya sik diatur karo polisi, diatur karo satpam. Ndekekne pedah no diatur karo satpam. Padahal kan yo
orang mungkin toh pedas sudah diberuk nian mboten mungkin. Tapi diatur oleh satpam. Lah kuwi kabeh nyonto neng napa niku nyonto neng ajarane Gusti Allah. Jane ngono. Ya mek mereka itu tidak tahu. Ngoten lho. Mengke lek neng surat Ar-Ra'd wonten. Dadi ning surat Ar-Ra'd ki enek malaikat sing tukang ngatur mendung. Iso uga mendung Jakarta ngriko dibawa di Blitar. Endi sing luwih butuhne? Endi sing ape disiksa? Engko lek kono lek nyebloki sing akeh pisan. Niku wis diatur. Ngoten lho. Nyingkrehne udan pawang. Sebenarnya tidak ada. Kabeh niku wis jatahe. Ngoten lho. Jajal lho lek musim napa niku musim rendeng lho. Dukun kon nyisihne udan. Mboten anu. Niku mek kayalan asline. Mintane neng Gusti Allah. Kudune ngoten. Jadi hanya berkayal. Ngoten. Kecuali sing dadi waline Gusti Allah. Kecuali. Lah niki enek sing ketika ngaji terus terjadine neng Tlumpu pernah sing ngaji Mbah Yai Makrus Lirboyo pas kampanye. Niki kan hujan. Wah, deres ngoten. Dengan doanya akhirnya sing udan ki njobone lapangan. Jero lapangan mboten hujan. Lek itu bisa, mergo wali kuwi duwe karomah kemuliaan. Dekat kepada malaikat, dekat datang Gusti Allah. Ngoten. Lah sing dukun-dukun nika kadang-kadang lek nyisihne udan nulak udan nika manuke ditaleni ben ndak nguyuh-nguyuh. Ngoten. Lho wonten dukun ngoten niku. Mingko lek taline dicepot akhirnya nguyuh akeh udane daweres ngoten niku. Mulane kadang-kadang acara rong mari udan daweres. Nika dukune lek ngempet uyuh ndak kuat. Akhirnya taline dicepot mergo ya selak binget barang. Akhirnya dan enek ngoten niku, memang begitu. Ngoten lho. Kula sing ngomongi ya seorang dukun sing ngoten niku, ngoten. Sampun siang? Napa? Yang terjadi di dunia itu apa tugasnya malaikat? Yang terjadi di dunia niku adalah semuanya sudah diatur oleh Allah, ditugaskan oleh malaikat. Kabeh ngoten. Makanya malaikat itu adalah lebih banyak dibanding jin dan manusia. Dibanding jin dan manusia. Sing jaga kula sami berarti 22. 22 sing loro kan roket ngatet. Karena bahan sing boten sami, akhirnya kelompok sami itu tidak akan bisa bersentuhan dengan mereka. Terus kuwi kelompok sami kan beriman dengan yang gaib ngoten niku. So didudohne ngoten niku. Malaikat iki ya mati, tapi besok pada sing mateni Gusti Allah dhewe. Pertama kali sing kari dhewe mati ki malaikat Israfil. Sing kari dhewe malaikat Israfil kuwi sing mati. Ketika ditiup sangkalane Israfil, makhluk kabeh mati termasuk malaikat. Ngoten. Lalu nanti malaikat Israfil sing mateni Gusti Allah dhewe. Lah nanti bangkit pertama niku malaikat Israfil. Mergo arepe niup trompete manusia makhluk ben padha tangi ben padha hidup. Ngoten. Dadi malaikat Israfil. Hidup dhisik dhewe, mati kari dhewe.
Mekaten wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma sholli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad sayyidil awan akhirin wa ma barik lana fi dinina wa dunyana wa li baitina wa aulatina wa azasatina wa a'malina wa amwalina harakatina wa sakanatina rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillah rabbil alamin.